Bozuk friyapı yapacağız. Gördüğünüz gibi kanalı çevirdiğimde teker dönmüyor, boş dönüyor. O da işte tırnaklar kaydığı için oluyor. Lastiği ilk başta çıkarıyoruz. Yine size göstereyim arkadaşlar. Her tarafa boş dönüyor. İlk başta rubleyi sökeceğiz. Rubleyi sökmek için de şöyle anahtarlarınızın olması gerekiyor. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi çıkardık. Şuraya bırakalım. Şöyle bunu çıkardık. Şöyle tekrar yerine koyalım. Kontrası yapılmadığı için şu da açıldı. Açılması gerek. Bir taraftan açarsanız yeterli oluyor zaten. Şunu şöyle kontrasını iyi yapmanız gerekiyor. Yoksa tekrar gevşeyebiliyor. Kontraları gidebiliyor. Onun için kontrasını iyi yapmak önemli. Friyapı açmadan önce altına beyaz bir bez serelim. Çünkü friyaptan dökülen bilyeler belli olsun diye. Bezimi seriyorum yere arkadaşlar. Şimdi friyapı açabilmek için şu anahtarla içinde ki şu burmanları çıkarmamız gerekiyor. Onu çıkarabilmek için şöyle ortası delik bir şerit kullanacağım. Onun için şöyle şu taraftakini de çıkaracağım yağlamak için. Şöyle koyayım. Burmanı çıkardık arkadaşlar. Şuradan. Şimdi şuradaki rulmanı çıkaracağız. Şunu da çıkardık arkadaşlar. Şimdi bunu çıkardıktan sonra bunu açabiliriz. Şimdi gevşetelim biraz. Şunu takmamın sebebi şu anahtar kaymasın diye arkadaşlar. Takmadığım zaman kayıyor bazen. Onun için taktım şunu. Şu ön jantın mandalı. Şöyle bilyeler dökülüyor. Bayağı da pislenmiş içi. İçinde 3 tane pul çıkıyor arkadaşlar. Pulları takmayı unutmayın, yoksa friyap sallanır, boşluk yapar. Şu an gördüğünüz üzere şurada tırnaklar var. Tırnaklar etrafında şuradaki yuva var. Oradan bir tel geçiyor. Şu tırnakları tutuyor. Tel gördüğünüz üzere kırılmış arkadaşlar. Şu telin şuraya kadar gelmesi gerekiyordu. Bu neden oluyordur arkadaşlar? Yıkamadan dolayı oluyordur arkadaşlar. Su giriyordur, işte paslanıyordur. Şu tel de çok ince olduğu için kırılıyor. Ben bu telin yerine şöyle bir anahtarlık halkası kullanacağım arkadaşlar. Şimdi tüm parçalarımızı temizledik.
buraları biraz toplayayım. Sonra şu teli şekillendirmem gerek, biraz açıp şu bir ucunu yamultmam gerek. Şu anahtarlık halkasını orijinal halkaya benzetireceğim arkadaşlar. Şu anahtarlık halkası şundan biraz daha kalın arkadaşlar. Bence bu daha uzun ömürlü olacak. Buna uydurmam gerekiyor. Şöyle şuradaki gibi yamuk yeri yapacağım işte, bundan da şunu kırılanın yerine koyacağım arkadaşlar. Şunun yerine koyacağım. Etrafını yağladım. Şimdi bu yağladığım yere şöyle şu bilyelerimi dizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son bilyeyi de koyuyorum. İşlem tamamdır. Arkadaşlar, yapmış olduğum teli şuraya olacak mı olmayacak mı diye bakacağım arkadaşlar. Yani biraz sert olduğu için zor giriyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yay oturdu. Şimdi tırnakları takacağım. Sonra free up'ı takıp bir daha bakacağız. Şu tırnaklar geri itiyor. Arkadaşlar, eğer şu tırnaklara yağ damlatmadığınız zaman free up'ta daha güzel, daha sesli bir ses çıkar. Ama yağladığınız zaman o sesin şeyi biraz düşer. Bence yağlamanız daha doğru olur. Şimdi size yağsız bir şekilde free up'ın sesini göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, gayet düzgün çalışıyor. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Şimdi yapımızı takacağız arkadaşlar. Takarken şu pulları şuraya koymayı unutmayalım arkadaşlar. Şu pulları iç kısma atıyoruz. Şu kapağı da bilyeleri dizdik. Şunun içine hop diye otururuz. Şu açtığımız anahtarla yine sıkacağız arkadaşlar. Saat yönünün tersine sıkma yapıyor. Saat yönüne doğru da açma yapıyor arkadaşlar. Yani normal şeyin tam tersi oluyor. İşte tamamdır arkadaşlar. Şimdi göbeği falan takacağız. Rubeyi, kaseti takacağız. Çıkardığımız bulunanları geri takacağız arkadaşlar. Şöyle bir anahtarla üstüne tutarak takacağım. Şimdi diğer tarafın rulmanını çakacağız arkadaşlar. Rulman da tamam arkadaşlar. Onu da çaktık. Şimdi milimizi takacağız. Mili takmadan önce şöyle ince yağ geçerseniz daha sağlıklı olur. Zaten videonun başında da bu tarafın kontrasını yapmıştık. Açarken kontrası gevşek olduğu için bir taraf açıldı. Şunu şuraya takıyoruz. Takmadan önce tabi şöyle dozunu takıyoruz. Sonra mini yerine koyuyoruz arkadaşlar. Mini koyduktan sonra önce şunu takmamız gerekiyor. Şu puldan sonra da şu vidayı takıyoruz. Taktıktan sonra buranın da kontrasını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Alt vida 15, üst vida ise arkadaşlar 17. Ayarını iyice sıkmanız gerekiyor arkadaşlar. İşlem tamamdır arkadaşlar. Kasetimizi takıyoruz arkadaşlar. Şurada sıktık mı tamamdır.
arkadaşlar. Şimdi bisikletin üstünde görelim arkadaşlar. İşlem tamamdır arkadaşlar. Şu an gayet düzgün çalışıyor. Bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Eğer yapmamı istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorum kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olurum. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.